Poznajcie Kubę, którego ślub z ukochaną zostaje przerwany przez nieznajomą kobietę, która uważa, że ten jest identyczną kopią jej ukochanego, czyli znanego muzyka. Wesele oczywiście się nie odbywa, a Kuba musi udowodnić swojej ukochanej, że wcale jej nie zdradza. W ten sposób Kuba zostaje gwiazdą muzyczną pod pseudonimem Johnny Tomala, aby pokazać, że to właśnie Johnny jest ukochanym nieznajomej, ale sprawa się jednak szybko komplikuje. Film pełen jest muzyki, która jest sercem tej komedii. Wystąpiły takie zespoły jak Skaldowie oraz Niebiesko-Czarni.